Gɔaa ɛlɔ̱ŋ cä luny raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti dɛ malɛ nyɔk, malɛ gɛn nɛy diaal kɔn cia rɔ nyɔk kɛ ben nhial gua̱a̱th ɛmɛ kä nɛn yɛn ɛ kä Nuer dot TV cä yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ mal. Cä luny jɔw gua̱a̱th ɛmɛ tekɛ information mi go̱o̱rɛ ɣöö bä thöp ɛ nyɔk kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bia cia kɛ pɛth kɛ bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ liɛŋ. Lär ɛn lar ɛ kɔn ɛ kui̱ kä min ci rɔɔdɛ la̱t wanɛ mɔ kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kumɛ ɣöö tɛkɛ dey mi ku da̱ŋ diɔ̱k mi ca naŋ ɛ kɛn kä Pok Tap. Dey mɔ naŋ kɛ jɛ kɛ duŋ ko̱r nan ci tuɔɔk kä wun a liɛ today. Min cia liŋ ɛn ɣöö cɛ tekɛ ko̱r, yes, tekɛ ko̱r mi ci rɔ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Ci baŋ ni ŋa raar kɛ result kɛ tin kɔn ci tuɔɔk thi̱n. Ba raar kɛ ɣöö lar jɛ yiëë ɣöö dey nan tekɛ Pok Tap ca dey mi ku da̱ŋ diɔ̱k ca woc thi̱n. Dey in tekɛ Pok Tap ala dey wurɛ mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk. Mi nyuur kɛ jɛ kä Pok Tap. Ca jɛ woc ɛ kɛn ɛ dee ɣöö ca dey mi ku da̱ŋ diɔ̱k ca woc. Ɛn ɣöö jɛn kua̱ kac lɛ ka i̱ ca dey ca woc kɛɛliw. Mi no̱o̱ŋ ɛ raar ɛ ɣöö la̱rä jɛ yɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn te piny mani nɛy diaal ɛ kɔn te rɛy dumni. Ɛ ɣöö jɛn dey nan te gua̱a̱th ɛmɔ ɛ dey mi ku diɔ̱k ca woc thi̱n ɔ. Woc kɛ jɛ kɛ duŋ ko̱r nan ci tuɔɔk kä wun a liet kɛ ɣöö kɛn guic kɛn ɛ gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ nɛy ti kɔn. Ca ŋa̱c ɣöö min ci ko̱r cɛ cop kä wun a liet ɛ ruac la latkɛ ɛ ji̱ kumɛ ɣöö kɔn rɛth nɛy nhiam. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛɛkɛ mi a benä. Ca ku pay ŋäth ɛ kɛn ɣöö jɛn tɛɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä jɛn bɛ pɛn guäthdɛ la thuɔ̱k. Duŋdɛ ɣöö ɛn dee in di̱t ni jɛn kɛɛliw mëëdan ca naŋ rɛy lɔ̱kä. Ɛ jɛn ɛ te tha̱a̱ŋdɛ ko̱r kɛ naath kä ca tha̱a̱ŋdɛ ca ba̱ny kä Pok Tap. Min ca kulɛ mat kɛɛl kɛ Red Army, ɛ mi cɔal Red Belt, sorry. Min ca mat kɛɛl kɛ Red Belt. Ɛn tämɛ kualɛ la̱r yɛ lär yɛn nɛy diaal tin kɔn tin ka̱ŋkɛ kä social media ca dee tekä Pok Tap i̱ ca woc. Thilɛ dee mi ca woc kä Pok Tap, but dee dee mi 300. Dee mi 300 jɛn i̱ ca woc kä Pok Tap kä nööŋ kɛ jɛ koc jɛn bɛ nɛy tin kɔn tekä Jubɛ kɛ bɛ moc kɛ dam. Kumɛ kɛɛliw gua̱thni diaal kɔn te thi̱n jɛn cɛ lath. Kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t la na riɛl lä thuɔ̱ɔ̱ŋ ala kumɛ gua̱n nan te thi̱n cɛ lath. Kä ruac nɛn lat kɛ ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO. Liɛŋkɛ jɛn kä kɛɛl ɛ kɛn ŋa̱ckɛ jɛ puc ɛn ɣöö ci IO lar bɛ ko̱r bɛ tɛɛr. Kä kui̱ ɛmɛ mɛ bee piny kui̱ Jubɛ mɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan ɛn guɛc kɛ kɛn ɛ la ɣöö thilɛ mi di̱t mi nɛn kɛ thi̱n lakin ŋot kɛ mi guɛc kɛ ni mi te rɛy lɔɔkä mi la ɣöö jɛn te kɛ guwɛ. Ca jɛ ŋäc ɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw gua̱thni kɛ diaal ca pa̱a̱r ɛ yet cär ni wä ŋɔaar. Ciɛ jɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ la̱r ni yɛ läär yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te piny amäni yɛn nɛy tin kɔn te gua̱thni tɔ̱tɔ̱ te cä ciötkun gua̱thkun ɛ mention tɔ. La̱r ni yɛ läär ɣöö dee in ca rem ni yɛ ɛn täämɛ min ca nööŋ ciɛ dee kɛɛliw. Ɛ dee mi ku da̱ŋ diɔ̱k mi ca mat yɛ yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ŋa̱c jɛ liŋ yɛn a. Nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ la̱rä ni yɛ lär ɣöö dee mi ku da̱ŋ diɔ̱k ɛ jɛn ca woc wi̱n mi. So nɛmɛ jɛn an bek kɛ ŋä raar kä luny ŋä jɔw ɛn ɣöö la̱rä jɛ kɔn diaal ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɔn ca brainwash ɛ kɛn kä ba na jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba na confuse. Confusion ca bäl ɛ IO moment. Gua̱thni kɛ diaal kɔn te thi̱n. Mun ni ɣöö gua̱th diaal kɔn tekɛ thi̱n waŋ na te gui̱. Anytime bi nɛy bɛ raar kä bakɛ yɛ la̱r tin diaal kɔn tin wi̱i̱ nɛmɛ la̱rä yɛ mɛ. A jɛn ganundä kä jɛn thir yɛn anan la̱t kɛ kɛn. But ni mi te kä Pok Tabi ŋot ɛ still lar kä jɛ bä guan ɣöö jɛn ciɛ mi di̱i̱t mi wä ni kä lɔ̱ŋ. Ciɛ mi di̱i̱t mi wä ni kä lɔ̱ŋ. Ɛ mi tɔt mi te däär mi kualɛ thaat ni nɛy ti kɔn in ala kac kac ti kɔn rɛy lɔkä. Ala tin tɔt ti kɔn rɛy lɔkä mi wakä wä bɛl thok ɛ bakä bɛl nhial. Ɛmɛ te kä Pok Tabɛ. Ŋot ɛ still ala ɣöö jɛn mi ca kur rial kä bi te däär. Bɛ cu röm kɛ wiee gua̱thni diaal kɔn tekɛ gua̱th diaal kɔn ŋa̱ckɛ ɛ moment. Kɛ moment everywhere jathin. Ciɛ jɛn kumɛ SPLA-IO ɛn kui̱ kɛɛl ɛnɛn ɛ ya kulɛ duɔr thi̱n ɛ jɛn kui̱ kualɛ guiy ni yɛ ciɛ len jɛn. Kui̱ kɛ jɛ mi di̱i̱t ɛ thi̱n gua̱thni ti gööl ti dɔ̱ŋ ni jäl piny thi̱n. Cärɛ nyac. So ciɛ jɛn kulɛ ben ŋä raar kua̱r la̱r kɔn lär ɣöö ca nɛ kɔn ti kɔn te gua̱a̱mɔ yɛn ɛ ti kɔn te gua̱a̱mɔ. La̱r ni yɛ la̱r ɣöö dee ca nööŋ ɛ cia liŋ ɛ ca luɔc jɔk ɛ Pok Tabɛ dee mi 300. Confirm ɛ ɣöö jɛn ɛ dee mi ku da̱ŋ diɔ̱k ciɛ jɛn dee kɛɛliw. Ɛ yɛ ca käc kac ɛ dee kɛɛliw ɛ min ca nööŋ kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ dɔ̱ŋ bia panic. But ŋa̱c jɛ jɔkdun ɛ däŋ di̱t kä nhiamdun ɛ däŋ di̱t biba. Ram mi ŋiany gua̱a̱th tɛth thi̱n a lar SPLA-IO biba. Biba, biba jɛn ɛ ja jälɛ everywhere. Mun ni ɣöö jɛn la kumɛ do̱l la kap jiök. Jɛn ci jiök ɛ ci jiök ɛ ruɔy. Gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tɛth thi̱n ɛ biba. La mi̱th ɛ kui̱ dueer kui̱ kɛɛl ɛ biba kä kui̱ kɛɛl ɛ kumɛ do̱l. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la̱r ni yɛ läär ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ ɣöö ti lat kɛ kɛn kɛ ka̱a̱cni. Nyɔa jɛ kɛ mi bia naŋ kɛ rɔ kɛɛl tɛth lɔcdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn ciɛ min göörä ɣöö bä nyɔk kɛ läth gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɔw mi wëë kä män tin cɔal kɛ män Bor Cäär. Män Bor Cäär bä tekɛ bidio bä ka̱m raar run. Irun kɛ cäŋ kä kɛl ala jiɛc la̱t. Kä kɔ kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ UK kɛ ji̱ Africa. Kɛ cäŋ däär kä kɔ. Mi luni ɣöö jɛn tëë kɛ video bä ka̱m raar kä video ma bä ruac kɛ män tin cɔal kɛ män Lɔɔkä. Mi ji̱n ciek Lɔɔkä gua̱a̱r ma ti thi̱n ɛ run kɛ jiɛc la̱t. Ɛ cäŋ ti gua̱a̱r la̱t moc rɔ kɛ eight puɔ̱ni. Bi talpon bi ɛ cuɔt ba bi kɛ wi̱i̱ ti̱ti̱. La lätdi bä kä la cut talpon gua̱a̱r kä bi lät kɛ eight puɔ̱ni. Thilɛ ɣöö di ruac kɛ ɣöö jɛn bä dee ram mi bo̱ri nɛn ti kɛ talpon. Kɔn nɛy diaal kɔn in tin la wä kä company ni. Bi wä kä company kä jäli kɛ eight puɔ̱n kɛ wi̱c run tëë kɛ video bä ka̱m raar information ma ka̱m yɛ. Kä ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ba la̱r yɛ run ba wä direct to you yɛn män tin kɔn in cɔal kɛ män Bo̱r Cäär. Tin te gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat köör Jinubä Sudan tin tɛ̈r kɛ Jinubä Sudan. Tin ci pua̱r rɛy dhɔaarun. Bä yɛ bä tiɛm ta̱a̱ yɛ dan ɛ tekɛ muɔɔrikun mëëdan ɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä nɔmɔ. Ɛŋu mi cɔal kɛ jɛ rɛy Lɔɔkä kä ŋu? Ma la ti diaal la jaa lar kɛ mɔ bikɛ wä thuɔ̱ɔ̱ni rɛy Lɔɔkä bikɛ tuɔɔk rɛy Lɔɔkä. Tëëkɛ ruac mi tɔt mi go̱o̱r bä bä lar yɛ. Ca bee dan ɛ go̱o̱r kɛ kumɛ Jinub. Mäni tëë diaal tëë kɔn ɛ la̱tkɛ ɛ män Lɔɔkä tëë kɔn ɛ ci wä la manä kɔn. Tëë dɔaŋ kɛl mi kän li̱w mi ciɛ la̱t ta̱a̱. Go̱o̱rɛ jɛ ba bɛ nyɔk lär kɔn, kɔn män company ni. Kɔn män company ni go̱o̱rɛ jɛ ba bɛ lar kɔn. Bä yɛ bä lar ca bɛ juɔc kɛ ni dee yɛ wal. Ɛ män Lɔɔkä kɛɛl kɛ cɔwkiɛn ni ji̱ kumɛ Jinubä Sudan. Ba bɛ lar yɛ so go̱o̱rɛ jɛ run bia bä raar. Ci lɔcdä tɛth kɛ kuäär män Bo̱r Cäär Waŋ Bel. Ala Nyambɔ Yaŋ. Nyabɛl. Nyabɛl ca, Nyabɛl Gatkuɔth Cuŋ. Nyabɛl Gatkuɔth Cuŋ jɛn ɛ kuäär män kä US. Ɛ kuäär män Bo̱r Cäär kä US. Cɛ la̱t mi gɔaa cɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuäär män ci lɔcdä tɛth gua̱n ɛn ɛ ti thi̱n, malec. Cä ji̱ nɛn cieŋ yɔt kä kɛ WhatsApp dä. But pan ji̱ ŋäŋ ŋän busy lɔ̱ŋ ka̱n ji̱ kam nhial duŋni ɣöö ba ku la̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ɣöö la̱t mi ca cɔal gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ba la̱t kä ci raan ɛ wä la̱th lät gɔaa ɣöö ba ram ɔ ba nöŋ nhial. Bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ ŋäc yɛn ɣöö jɛn ti la̱t kɔn kɛ gua̱l kä liŋ. Okay? Kɛ ɣöö mi cɛ wä kään ka̱n duɔ̱ɔ̱r luɔc jɔw cäŋ ca wä la̱t kɛ piny. La nɛy ti ŋuan ni kɛn la kɛn a wee ɣöö mi la̱t kɛ ca jɛ liŋ. Ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö ɣän puɔ̱ny ni ŋän Nyandɔw Palä mɔ la luɔ̱c yɛ rɔ ni kä wäl ni kä wälɛ. I'm proud ɣöö ca ŋä da̱a̱ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti liɛŋ kɛ naath. Ti kɔn la̱t wanɛ mɛ ciɛ kathar kä ŋä la cuc puɔ̱nydä kä yɔɔ mi ci puɔ̱nydä wä cuc. La wä lɔcdä tɛth ko̱ ŋän ruacɛ rɛy naath. Nɛy diaal kɔn ti gua̱a̱th ɛmɛ liɛŋ kɛ ruac ɛ kɛn. So ci lɔcdä tɛth kɛ kuäär män Bo̱r Cäär kä US. Ni Nyabɛl Gatkuɔth Cuŋ. Cɛ yio̱w ti kuɔr cɛ kä ka̱m raar kɛ kui̱ diɛɛt ɛ la̱r ɛ yɛ. Mëë ca request ɛ gatdan kä panandan ala wut köör. Min kɛ dit köör tekɛ dit ɛ pay ɛ play ɛn täämɛ min lär ɛ ma kui̱ luɛth lär. Jɛn ti lat kɔn kɛ gua̱l kɛ liɛth. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ yio̱w ti kuɔr ciɛ yio̱w ti 100 US dollar cɛ kä ka̱m raar kɛ kui̱ diɛɛt. Dit dee dan ɛ go̱r kɛ yio̱w ti kurɛw thi̱n. Nyabɛl ci lɔcdä cɛ tɛth kɔ ci lat ɛmɔ ciɛ lat. Amäni yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn ci dɔɔni kuɔr kɛl kä ruaadɛ. Dit mi bi leeth ɛlɔ̱ŋ mi bi leny diit ti ti kɛ ɣöö jɛn. Bɛ nɛy tëë kɔn tëë ci li̱w kɛɛl kɛ kɔn gua̱ni kɔn in ca buɔth rut ɛ kɛn. Wa kɛ wun ɛ go̱r ɣöö denɛ kɛ praise. Go̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö kɔn banɛ yi̱ŋ bɛ raar kɛ kui̱diɛn ɛ puc ɛ ɣöö jɛn banɛ kɛ praise. Kä ci Solomon i̱ car kɛ ɣöö wuni ti kɔn i̱ ci tin ci guut kɛɛl kɛ kɔn rɛy li̱eth ɛmɛ. Tëë ca li̱eth tuɔɔk kɛɛl kɛ kɔn i̱ wal kä ci continue kɛɛl kɛ kɔn gua̱ni kɔn i̱ ci ciökiɛn thiɛ. Go̱rɛ jɛ ɣöö ba kɛ la̱r cukren. So ci Nyabɛl la kuäär män Bo̱r Cäär kä US. Cɛ lar i̱ okay mi ca jɛ nɔmɔ kä ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. Nyɛ ram mi raan ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ Nyambɔ Yaŋ. Nyɛ gat i̱ nya wa jök. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci la̱t ɛ ji̱n kuäär mi gɔaa kuäär mi puɔl ciökɛ. Ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci la̱t. Kä yɛn duɔth na diaal bä ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi bia la̱t go̱lä nɔmɔ ɛ contribution mi jäl kɛ ja̱lɛ. Ɛ di̱t ɛmɔ ɣaa bäk raar ɛ banɛ bɛ duthni kä social media kä banɛ gua̱n kɔn bɛ la tɛth luaac. Ca wee liak raan ɛ känɛ ni li̱w. Banɛ kɛ bɛ la tɛth luaac ɛ tekɛ nhiam köör ɛmɔ. Ɛ kän kɛ ni retire kɛ Kuoth bɛ yiey kiɛ rɔm. Wuni ti kɔn tin ci jal kɛɛl kɛ kɔn ɛ täämɛ ti kän buɔth kɛ yut. Wuni tin ca lɔc nuɔ̱ɔ̱ri kapɛ kɛn. Wuni tin kɔn ti li̱w kɛɛl kɛ gaatkiɛn. Kuoth malä jɛn bɛ yieykiɛn bɛ kä rɔm. Banɛ diet yɛn ɛmɛ banɛ jɛ bɛ kit kä social media kɛɛl. Kuɛ yio̱w ti kuɔr nyɔk kɛ go̱o̱r bia kä jɛ kä Solomon. Bɛ kɛ cu wä ka̱m raar dit jakä studio go̱o̱r ni wä jɛn ba pay kɛɛliw. Mi wa yio̱w kɛ wä pay ba cu release. An bɛ cu wä kä media banɛ cu play everywhere kä banɛ gua̱ni kɔn cu praise. Banɛ gua̱ni kɔn cu la tɛth lɔaac banɛ kɛ cu jiök ɣɔw ci. We are proud ɣɔw cia nɛy dap kä cia nɛy bo̱th rɛy kä mi näk nɛy. Ciɛ jɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ bä luɔc jɔw pla ɣöö min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ gua̱a̱m tɔ̱. Ca yɛ nyɔk kɛ rep kɛ dee mi 300. An ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ɣöö kui̱ inan cia kui̱ ɛmɔ luɔc thi̱n kɔ ŋa̱cɛ jɛ nhiamdun tëëkɛ nɛy ti cia nhiam, ca nhiamdiɛn luɔc bo̱o̱r kɔ ŋäc kɔnɛ. Ŋäcɛ jɛ gɔaa moment ɛmɔ tɔ gua̱a̱th ɛmɔ ɣɔ̱. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɔŋ i̱ ni mëë i̱ jɛn nɛn ɛ ku teni jɛn i̱ kui̱c kɛn ɛ ni mëë ɣöö jɛn gua̱a̱ mac ɛ ɣöö mac puɔ̱nydɛ bär miɛɛli kɛ yakä dɔp jak gua̱a̱ mɛ ja̱th. Wee mi kɛŋɛ ni kui̱ mɛ kui̱c kɛ luɔtdɛ. So la̱rä ni yɛ läär mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö dee mi 300 ca yɛ rip kɛ jɛ. Tin kɔn i̱ cia nhiamdun luɔc Bor cuarɛ jɔkdun lɛ nyɔm mi luc yɛn kä nɛ yɛ ti. An wiaa kɛ mi kuɛ continue. Mäni yɛn ji̱ Torit, Torit, Torit dɔp a mac. Ji̱ Torit bä yɛ la läär ɣöö kuɛ rɔ̱dun thieek. Ŋänɛ benɛ bä ŋä Nyandɔw, ŋänɛ Däär. Ŋänɛ benɛ ŋä Nyandɔw, ŋänɛ Däär. Kɔn ɛ dee kɔn ji̱ social media kɔn ɛ benɛ kɔn ɛ Däär. Ci nɛ thia̱kɛ yɛ bä lɔ̱ŋ, bakɛ yɛ lor. A ku ciek kɛ thok kɛnɛ wum. A ku ciek kɛ thok kɛnɛ wum. Ce̱tkɛ mɛ ŋä yɛnɛ. Thank you so much. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ. A ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ luɔyɛ raar. Ɛ Kuoth malä yɛ poth kä yɛ gaŋɛ. Ŋot kɔn kɛ mi gɔw kɔn. Wä kɔn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ca thoŋ na yɛn kɛ ci. Kumɛ yɛn ni nɔ. Ba la lar kɛn yɛ mɛn bi yiëë kum la campaign. Maari diaal kä gua̱a̱ri diaal. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Tɛkɛ mi a go̱o̱rä nä ŋa̱t kä wet. Okay, tɛkɛ kɛl mi gɔaa mi la pal rueeni mi nar gɔaa lɔŋ a wec ji̱n bä ti kɛl kɛ na gɔaa lɔŋ, kɛl mi gɔaa lɔŋ. Wur mi cɔal kɛ Dina Joy ca go̱o̱r cɛ ŋɛ̈t dan ca kuany la raan wildlife, ca kuany la raan leni. Bɛ ley wec muɔ̱ɔ̱n la ley South Sudan kɔn bɛ kɛ gaŋ. Ɛn te mi cɛ wul lony nɛn cuŋɛ la ɣɔɔ ŋɔɔnyɛ jɛ kɛ ri̱ŋ ŋa̱t ni kä ca kɛ duɔl nhiamdɛ. Ɛŋu mi lɛ di̱t tämɛ kuäär ti̱i̱ni kä? Mɛ ci nɛ ku thiecɛ kä nɛy ti rɛy kuany rɛydiɛn kä jiɛn ji̱n kuääriɛn kɛ raan ca ci Kuoth ɛ la̱t kä Baibol. A wa raan a kuäär leni. Ciɛ ma kumɛ jɛ thil yio̱w. Wur mi cɔal kɛ wur lony ca ɣar bieyni ti cuɔp kɛ bä kɛl ca kɛ thieŋ ɛ kɛn kɛ ley ti ri̱wdiɛn diaal kɛ kɛɛw. Kä cieŋ ɛ dan mëë wa na̱k kɛ kɛɛw kɛl ɛ wur jäŋä. Cuɛ kulɛ nööŋ ala ɣöö jɛn i̱ ben ri̱ŋdɛ bä kɔc ca wur jäŋä nɔmɔ ca dee na. Yi ŋun näk i̱ ley ɔ. Ciɛ man tämɛ mi cɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn dee ni. Tin kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ ci buɔth kɛ wä ni dhɔr mi yal kɛ ŋa̱t kä. Thank you so much. Ba play nyam mi gɔaa. Go̱o̱ri diɛn ma kuec luɛth muc. Ɛ diɛn ma kuec luɛth go̱o̱ri ma ciɛ diɛn, ɛ diɛn ciɛ diɛn ɛ niɛw wä lar ɛ ji̱ mɔ. Diɛn ɛ niɛw kän ni ba raar kualɛ go̱o̱ri yio̱w kɛ wä ba raar ba kulɛ ba play. Mi ɛ ma kuec luɛth ba nyɔk kɛ lär jɛ tämɛ kɛ thuɔ̱kdä. So tämɛ kulɛ thiecni ŋän ɛ ɣöö kɛn kua̱rɛ kɔn ɛ ca kulɛ kueny ley ka wi̱ni. Kä ley in tämɛ ka juɔc kɛ dɔɔr ni rɛy wec kä South Sudan kä ni dan ca kä gaŋ ca wee a kä rɛk kɛ Kenya kɛ Kenya ley diaal te kä Kenya. Män ti te kä Uganda kɛ ley South Sudan kɛ dhɔran a dhɔr mi gɔaa. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣɔn mal, mal, mal. Jan in peace. Huh? Praise peace. Preach peace. Ŋän. Cɛ bi preach ni peace, peace ja wi̱ni. Huh? A jɛn mal ma lat dämɛ jiɔn kɛ ɣöö salam. Peace ba lat cɔrɛ nɛ. Bia peace bɛ cɔl cɔrɛ nɛ kä cia ŋän na luɔyɛ gaat tɛ cia na pan. Luɔyɛ kɛ jɔw. Gaat tɛ cia na pan. Wurɛ ji̱n ɛ cäŋ ɛ dan ɛ wee i̱ bi ŋä kuɛn. Ɛ ji̱n jiöŋ ɛmɔ ɛ preach peace. Ji̱ lar nɛmɛ. Cäŋ ɛ ci wä päl ka̱n i̱ luɔy wɛ i̱ luɔy dhɔl. Ŋän ɛmɛ yaŋ a dee kuɛn ɛ wur jäŋ a dee la ŋuan i̱ wur mɔr leni jɛn dee ŋä kuɛn ɛ ko̱ mɔr leni kɛ naath di yiëk ɛ kɔ. Kɛ kɛ naath ɛ tɔ̱rɔ. Cu wur jäŋ ɛ nɔ. Wa ni kɛ böi ti cɔal i̱ ja̱ŋ la wa rɔ kɔ Ugandese. Wa ŋän ɛ te dɔ̱du. Aa? So mɛn bä lar yɛ gɔaa ɛ ɣöö jɛn ɛ tämɛ kuändiɛn ɛ cam kɛ kɛn kɛ ley. Amäni ji̱ ram ɛ ti thiek kä diɛn ɛ gua̱a̱ mɔ curɛ lɛ pal jɔk näk leedu. Näk leedu. Wec Salva Kiir Mayardit ca pɛt ɛ ŋa̱th juɔ̱ɔ̱lɛ. Teni jɛn ɛ lew lew nɛ nɛy diaal cikɛ thuɔ̱ɔ̱m a ga̱ny. Ca ŋuɔ leni ti kɔn tekɛ ciöt da̱ŋ ŋuan. Ala ɣöö wec Salva Kiir Mayardit. Ca ŋuɔ leni ca kɛ cam a liet can daŋni. Ciɛ ma duɔ̱r yɛ bɛ lɔk. Ciɛ ma ŋuc ley South Sudan ku ga̱a̱c ni tetdɛ ja̱a̱ni. Aa? So jɛn a lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn nɛy ti naath kä yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱m ala jiɛ moment ɛn bumbum. Biba. Biba. Yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ca yɛ rep kɛ dee mi kut an diɔ̱k kä jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mi naan te Bor. La ɣöö gaat ci cuucni kɛn gaat South Sudan wi̱lä nakä kɛ cärä kɛ ma ruɔɔr. Ba naŋ wanɔ ba wä luɔ̱c jɔw. Ba naŋ wanɔ ba wä luɔ̱c jɔw. Ba naŋ wanɔ. Rier nakä kɛ. Kui̱c kɛn ɛ wä ca bi luäŋ kɛ ga̱ŋ. Jupɛ wä nɛy thi̱n. Lul. Kar nyaadiɛ. Kɔn ɛ ben ɛ gurä. Kar yiɛl gua̱a̱r kɔn ɛ ben ɛ. Dee nyandɔw yɛ käny yiëër kɔn ji̱ media dee ji̱n bi diël kɔ. Kɔn ɛ ben ɛ gar maar diɛl rɔɔdu kä. Ban rɔl luɔn kɔn ɛ ji̱.